Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Nink'e laak'ulb'al sa' jun chik reheb' li qatzolb'al chiru li xamaan a'in li naxjolomi li Dios tiik li xch'ool. Li xjolomil li qatzolb'al chiru li kutan a'in naxye chixjunil kitz'aqlok ru. Ut yooqo chi aatinak chirix chanru naq li xyeechi'om chaq li Qaawa' Dios reheb' li qawa' Abraham, li qawa' Isaac ut li qawa' Jacob naq tixk'e reheb' li ralal xk'ajoleb' li xna'ajeb' eb' laj Canaán, eb' laj Hit, eb' laj Amor, chixjunileb' laj Cananeo li wankeb' sa' li na'ajej a'an. Ab'anan, jo' naq yooko chi aatinak chirix a'in jo' sa' musiq'ej, jo' ajwi' li ke'xyu'ami chaq eb' lix tenamit li Qaawa' Dios najter, choq' qe laa'o a'an ajwi' jun yeechi'om moko re ta reechaninkil chik junaq li ch'och' arin sa' ruchich'och', li qe laa'o a'an li choxahil na'ajej. Ut naqak'e reetal chan ru naq eb' li tenamit Israel ke'wulak reechaninkil li na'ajej a'in li kiyeechi'iik reheb' xb'aan li Qaawa' Dios. Wan jun li k'a'ru aajel chaq ru choq' reheb' a'aneb' re reechaninkil li na'ajej jo' choq' qe ajwi' laa'o anaqwan re reechaninkil li choxahil na'ajej, lix tiikilaleb' chiru li sumwank ut chiru li Qaawa' Dios. Sa' jun chik li aatin, maamin tooruuq chi reechaninkil li choxahil na'ajej wi ink'a' toowanq chi tiik ru li qayu'am chiru li Qaawa' Dios, malaj wi taqakanab' xxokb'al ut roxloq'inkil lix chaq'rab' li Qaawa' Dios. Sa' li hu Josué capítulo 21, versículo 42, 43 ut 44 naqataw li qatzolb'al chiru li kutan a'in. Li versículo 43 na'aatinak chirix naq li ch'och' kijek'iik jo' tz'aqal kiyeemank chaq reheb'. Li versículo 44 na'aatinak chirix li q'axok li ke'xb'aanu li tenamit Israel sa' xb'eeneb' li xik' neke'ilok reheb' ut ke'reechani li na'ajej, jo' naq kiyeechi'iik chaq reheb', ut rik'in li qanawom chirix lix tiikilal lix ch'ooleb' chiru li Qaawa' Dios ut rik'in li sumwank, naqanaw naq eb' laj Israel ke'reechani li ch'och', ke'ril, ke'xyu'ami, ut ke'wank chi sa' li na'ajej a'an. Ah, a'in naraj naxye ke'ab'ink pe' chiru li Qaawa' Dios. Eb' li tenamit Israel ke'wulak chixtawb'al ru naq te'ruuq reechaninkil eb' li na'ajej a'an ka'ajwi' rik'in lix tenq' li Qaawa' Dios ut rik'in ajwi' naq a'aneb' wanqeb' chi tiik chiru li Qaawa' Dios ut rik'in lix sumwank ajwi' li Qaawa' Dios. Li Qaawa' Dios kixk'e reheb' chixjunil li ch'och', kixq'axtesi sa' ruq'eb' chixjunileb' li xik' neke'ilok reheb', ut ke'reechani chixjunil jo' chanru kiyeechi'iik chaq reheb' li xxe'toon yuwa'eb'. Ut li versículo 45 naxye, Maajun li k'a'aq re ru jwal chaab'il li kixyeechi'i li Qaawa' re li xjunkab'al laj Israel kikanaak chi ink'a' ta ki'uxk. Chixjunil kitz'aqlok ru. Naqak'e reetal naq ka'ajwi' sa' li oxib' chi versículo a'in li aatin chixjunil natawmank waqib' sut ut moko yal maak'a' ta rajb'al a'an, xb'aan naq li naraj xb'aanunkil li aatin a'in sa' xyeeb'al naab'al sut junaq li aatin, a'an naq tz'aqal yaal li yoo chi yeemank. Ut arin ajwi' yooko chixtawb'al naq li q'axok u moko ke'ru ta raj chi xtawb'al eb' laj Israel wi ta raj ink'a' a' li Qaawa' Yos li kib'aanunk re. Chixjunil li q'axok u li ke'xtaw eb' laj Israel a'an xk'anjel li Qaawa' Yos, ut a'an li kiq'axtesink reheb' li xik' neke'ilok reheb' sa' ruq'eb' laj Israel. Ut taqakanab'eb' jun k'amokaq junpak'al eb' laj Israel, xb'aan naq k'aru rajom cho'q qe anaqwan? Qak'ehaq reetal naq li yalok li naqab'aanu laa'o jo' aj paab'anel nawank sa' musiq'ej ut li junjunq chi q'axok li nokooru chi xb'aanunkil ut xtawb'al naqataw sa' xk'ab'a' li Qaawa' Yos. Jo' naq xe'kole'k chaq li tenamit Israel najter, jo'kan ajwi' li qakolb'al laa'o anaqwan. Qab'ihaq li naxye qe li hu Efesios 2, 8 ut 9. Chek'e reetal, kolb'ilex xb'aan li rusilal li Yos. Sa' xk'ab'a' li paab'aal ut a'in moko eena'leb' ta laa'ex, yal eemaatan xb'aan li Yos, moko xb'aan ta leeb'aanuhom naq kolb'ilex, re naq maa'ani tixnimob'resi rib'. Ut li apóstol Pablo kixtz'iib'a ajwi' chaq chi jo'ka'in chirix li wank chi tiik rik'in li Qaawa' Yos. Tz'aqal yaal li aatin a'in, wi xookamk rochb'een a'an, yo'yo'qo ajwi' rik'in a'an. Wi wank qakuyum, toosum'awab'ejinq ajwi' qochb'een a'an. Ut wi taqatz'eqtaana, tooxtz'eqtaana ajwi' a'an. Wi ink'a' tiik qach'ool chirix, a'ut a'an junelik tiik xch'ool, xb'aan naq ink'a' naru tixq'et rib'. A'in naqataw sa' li hu Segundo de Timoteo 2, 11, 12 ut 13. Jo'kan at was wiitz'in, naq li yooko chirilb'al arin a'an naq li Qaawa' Dios a'an jun li Dios li maajun wa tixkanab' xb'aanunkil li b'arwan naxye chaq. Jo'kan naq k'ojob' laach'ool laa'at anaqwan ajwi' rik'in li Dios a'in li ink'a' natik'ti'ik, li naxb'aanu chi tz'aqal li b'arwan naxye chaq. Xe'xyu'ami eb' li ralal xk'ajol laj Israel, ke'xk'ul li ch'och' jo' xmaataneb' jo' naq kiyeechi'iik chaq reheb' li xxe'toonileb'. Laa'o ajwi' yo'on wanko naq li Qaawa' Dios tixtz'aqob'resi ru li xyeechi'om chirix li qakolb'al. Maajun ta raj taakanaaq chirix, chiqajunilo raj b'an tooruuq chixtawb'al li sahilal sa' li junelik yu'am. B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni chiru li jun k'amok a'in, nakatwochb'eeni sa' jun chik li qak'anjel.